iyo gagayem ket sakbay man ti amin ngayon tay nga pagtutungtungan dating tupiko tay itang rabi ket awagak man ni Brad Romel nga iso na iti mangidolo kanya tayo iti opening prayer. Sige ka kabsat, before nga tugyanan tayo dating nga dati topic rabi tayo tatanga rabi awisen kayo man nga agdumog intay og kararag. Kumararag tayo. Tuwa po mi nga Dios nga manakabalin ket managayat pagyamanan mi iti naindaklan nga parabor mo ito mong galmaysa. Yaman kami apo iti dating nga guntaway nga maramat manen tapno maibinsa-binsa iti sa ugad ket amumi nga iti tumunggal maysa ket naka-prepare iti revelation nga receive iti Christ ket pag-preview apo dagiti kakabsat mi nga bubuya iti online nga sapay la kumang maging excited iti heart da maging open dagiti minds da agad tapno dagiti nga sasao ket makatulong iti aginaldaw-aldaw panagbiag da. Lord, italek mi amin dagitoy babaen iti nagdan ni apo mi nga Jesus. Amen. Sige, kakabsat. Sige iyam amok man nga rod gagayem ken karabsat digiti member iti panelista itang rabi ket sagaysay man isudang awagan ket iyunak man nga awagan kakabsat ken gagayem ni Ate Marisa nga iso namin timang kablaaw ken mangawis digitoy contacts na nagbuy-buyat ta. Ate Marisa? Okay. Sige. Naimbag nga rabi tayo manen amin kakabsat igiti dumdumngeg ken agbuybuya kada kami ita nga kanito ket dawaten mi man ti panaganusyo nga agbuya ken dumngeg kadigiti amin nga topics manen nga kami pag bibinsaan itata tapnon iti kasta ket makatulong met kada tayo amin nga mga mo nga umuneg ti relasyon tayo ken ni Apo Dios ket alaik man dati nga gundaway gayam kakabsat nga kablaawan digiti adda iti barangay 14 San Nicolas digiti Corpus Clan, the Hanadin, the Ina, and take this opportunity nga i-greet ko ti happy birthday ken ni Ino. God bless you, Ino. Digiti lang kakabsat na imbag nga rabi tayo amin. Thank you Ate Marisa. Ket tatawag agmeten ni Sis Alipean takablaawan namin digiti contacts niya. Hembag nga rabi itayo manen kakabsat, dati temanen dati topic review tapno maamuan tayo dagiti nauneg nga revelasyon ni Apo Dios kada kami ket awisek man dagiti follow up mi dagiti contacts mi nga anusan da iti agbuya kada iti topic review. Say laing, say. Thank you Sis Alipean. Ket nga gundaway ket awagag meten ni Ate Aya nga kablaawan namin digiti contacts niya nga agbuy-buya. So naimbag nga rabi itayo manen gayem ken kakabsat pagyamanan mita da kayo manen nga agdengeg kadagitoy topiko nga income ibinsa-binsa itatang nga rabi. So kararag ko nga babaen detoy panangiburay ni dagitoy revelasyon manen ni God kada kami ket sapay la kumata makaadal tayo, may apply tayo iti panagbiag tayo ken kablaawak met dagiti agdengdengeg nga contacts ko nga agbuy-buya itata kararag ko nga ag-enjoy kayo nga agbuya. Thank you and God bless you all. Thank you Ate Aya. Ket awagag meten gagayem ti may isang panel tayo ni Sis Sinya. Imbag nga rabi itayo manen gagayem ken kakabsat ket adda kami man idtuyen nga
umay mangilawlawag kadagiti talo nga puntos nga naglikusan iti topiko idi last nga Wednesday ket agtultuloy tay ko mga rod nga giinadal kadagiti nga sasao ni Apo tapno mas maparegtapay iti panakirelasyon tayo ti tunggal maysa ken mas especially ken ni Apo Dios. Jay lang. Thank you, Sisinya. Ket dati mauding panelist tayo gagayam ket awagak meten ni Brad Romel. Sige, imbag nga rabi tayo aming kakabsat, ket awisek man dagiti contacts nga nasendan iti link nga maging excited tayo nga dumngeg ti sasao na Apo Dios ket sa pinakumatarabayan da kami deti topic review ingana malpas. Bigyan lang kakabsat ket nimbag nga rabi tayo amin. Thank you, bro. Ket tatta gagayem ken kakabsat ket intayon pagtutungtungan dati talong topiko tayo itang rabi. Ket iti napoluan nga iti muna nga San Juan 1:3 nga akas ko na nagagayem ngerod ibagami tinakita ken nangegmi tapno miraman kayo met iti panakikat kadwami iti amaken ni Yesu Kristo nga anak na. Ket tagagayem ket aday iti talo nga topiko nga intay nga pagtutungtungan. Ket yun natin nga din nga i-discuss dati point 1. Paki-plus bro yung point 1 natin. Point to discuss gagayem ket dati umunan nga punto nga grow in spiritual relationship. So dumakkel iti spiritual panakirelasyon. Ti spiritual relasyon ket nakabatay iti kinapudno, kinasanto, kinadalos ken kinalintek ti Apo. Daytoy ket agnanayon ngem ti physical relasyon ket nakabatay iti ayos ti lubong. Ken temporaryo laeng. Kumusta ti relasyon tayo ti Apo iti pada tayo a Kristiyano. Iti sabali a tao na spiritual kadiwen no physical laeng ikagumaan tayo ngerod agun uden ken dumakkel iti spiritual nga relasyon tadaytoy ti gapuna nga inayaban na tayo ti Apo. Ket tatagagayem ket amok nga excited aya iti tumunggal maysa nga nag-share wenno mangeg tayo digitoy nakaisagana nga revelasyon iti tumunggal maysa digitoy nga panalist tayo. Ket una ekman nga awagan no namet iti kapanunutan na dati point 1 ni Brad Romel. Okay, praise the Lord kakabsat. Iti daytoy nga gundaway nga siya iti muna nga mangsungbat dati umuna nga puntos. Ket kunan na iti point number 1, grow in spiritual relationship. Dumakkel iti na spiritual nga pannakarelasyon. Ti spiritual a relasyon ket nakabatay iti kinapudno, kinasanto, kinadalos ken kinalinteg ti Apo. Daytoy ket agnanayon ngem ti physical a relasyon ket nakabatay iti ayos iti lubong ken temporaryo laeng. Kamusta iti relasyon tayo ti Apo? Iti pada tayo a Kristiyano, iti sabali a tao na spiritual kadiwen no physical laeng. Ikagumaan tayo nga rod agun oden ken dumakkel iti inayaban na tayo ni Apo. So ti may baga met dito kakabsat ket kuna na ngamin dito ket DJ ba relationship tayo ket na spiritual wenno physical laeng. So nga kailangan nga maamuan kakabsat kasi nga iti may nga tao nga nagdaan iti nauneg nga relasyon kini Apo Dios ket nakabase so na iti spiritual nga relasyon haan nga ti
nainlubungan ta amo tayo met nga dagiti bambanag iti lubong ket temporary laeng. Ket diti question diti nga kamusta ti relasyon tayo ti Apo. Ket makunak met kakabsat nga adu dagiti ipapates ni God kanyak nga den amok na dagiti nga bambanag ket gamgamitin ni Apo Dios tapno mas lalo pa nga mapauneg ken aggrow ka dagiti spiritual nga relasyon tayo kini Apo Dios. Ket iti pada tayo nga Kristiyano hamong amin may baga nga okay iti relasyon mo iti tao ay ti Dios. Ag-reflect mo lang the relationship ko kini Apo Dios, ag-reflect mo lang sa una din ti relationship ko ti pada nga tao. So nga di nga rod ibagbaga tayo nga kanina nga loving God, loving people. So nga kasano ba nga may pakita nga DJ panagayat tayo ket nauneg. So DJ mas di nga rod dapat very evident iti action ko dapat DJ growing DJ panaka dakkel iti spirit DJ spirit nga relationship ko kina Apo Dios. So DJ lang kanya kakabsat. Thank you bro DJ revelasyon nga inted ni gating ka. When ayag paiso nga dapat iti dumakkel kanya tayo gagayem ken kakabsat ket DJ eternal nga kwa nga biag nga dati ket DJ spiritual nga panakairelasyon tayo kanya Apo Dios. Ket ket awag meten ni Ate Aya nga iso na met itimang nayon dating point number 1. Ate Aya? Okay, naimbag nga rabi itayo manen gagayem ken kakabsat. So base nga rod detoy teksto tayo iti umuna Juan 1:3 nga rod ibagami iti nakita mi ken nangigmi tapno mairaman tayo iti pankikadwa ti Ama ken Jesucristo nga anak na. So nukit kitain tayo base detoy teksto detoy ikayat ni Apo Dios kada tayo nga maadaan tayo iti relasyon kay Juana. So naad relasyon tayo kay Juana, so kayat ni Apo Dios nga dumakkel dijay na espirituan panakirelasyon tayo ken Juana. So deta ngamin iti manifestation nga no adda ni Apo Jesus ti biag tayo adda relasyon tayo kay Juana ket dumakkel dijay relasyon tayo ken Juana. So haan lang ti gagar kumawen no iti kayat tayo ket dete agro tayo iti yan ti physical no ti nga diti amin nga kailangan tayo pero ti kayat ni Apo Dios dumakkel dijay spiritual nga relasyon tayo ken Juana. Ket magunod lang natin ito detoy panagdakkel iti spiritual nga relasyon tayo ken ni Apo Dios no nauneg dayjay panaki intimacy tayo ken ni God when dayjay panaki langen-langen tayo panakiusap-usap panakisarsarita tayo ken ni Apo Dios babaen iti quiet time tayo iti devotion tayo dete dete panagbasbasa tayo iti Biblia Bible study ken dete panang-share itayo iti sao ni Apo Dios deto iti connect nga dayjay spiritual nga relasyon tayo ket dumakdak ket dete iti kayat ni Apo Dios iti biag tayo nga dumakkel iti spiritual nga relasyon tayo ken Juana. So deta laeng Brad Jay, thank you very much. Thank you Ate Aya, DJ ingguray mo kada kami. Ket awag meten ni Sis Alepean tayo tayo mamet dinggen deti kapanunutan na kadeti nga point number 1.
Para kanyak met kakabsat, kasano nga dumakkel iti na espirituan apan nakirelasyon ko. So, kas ko na ni Roro Itay, no adda DJ na uneg nga pinakirelasyon mo iti Diyos. No adda DJ na uneg nga devotional time mo kenkwana, DJ relasyon mo iti padam nga Kristiyano, padam nga tao, kasjay kumamet iti kauneg na DJ pinakirelasyon mo kadakwada. No kasano iti pinagayat mo iti Dios, DJ panagayat ko iti Dios, kasano iti pinangipatig ko kenkwana, kasano nga aramidek dagiti pagayatan na kasi kumamit iti pinakirelasyon ko kadakwada kadagiti padak nga tattao. Daytoy man ket believer wenno unbeliever. Dapat adda DJ compassion ko kadakwada nga isuda maamuda ni Jesus Christ nga maaddan damet iti dakkel nga panakirelasyon da iti Dios. DJ laing J. Thank you, Sis Lifean. When ayag, paiso nga iti panakirelasyon tayo kanya Apo Diyos ket haan tayo nga kwa. Awan iti pilpilyen tayo. No dikit di nadalos nga puso nga pinangsurat tayo nga talaga kanya na. Kitatan amok meten nga excited dito may sa kapsat tayo. Ket hangko nga bayagay na nawagak man ni Ate Marisa. Okay. Sige. Madaydayaw iti Apo manen kakabsat. Kat kadeti point number 1 nga regarding iti grow in spiritual relationship kat iti Ilocano dumakkel iti na espirituan nga panakirelasyon. So deti met iti nakita kanya kakabsat kadeti nga punto itata ta dua ngamin nga klase deti kuna naket iti lubong ken iti na espirituan. So meaning non espirituan maipanggep iti Dios ket na iti lubong da tayo, digiti na inlasagan, digiti na in physikalan nga relasyon. So, very clear met ito nga kung nanakat no ti physical na iti lubong nga relasyon, han nga nagbayag. Han agbayag detoy. Tangamin, digiti met iti nakita kakabsat nga rason no maminsan, na iti lubong ti pagtali na edam, nga digiti ka relasyon mo ditoy, han agbayag in times of. Dito ti makita nga makita ti usto nga panakirelasyon, no digiti dumteng digiti testings iti biyag, digiti panubok, digiti rigat, digiti tuok, digiti sakit, amin na klase iti rigat. Dahito iti pakakitaan nga kabsat, nga ti maysa nga pudno nga mamatikin ni Apo Diyos, tina espirituan iti ayan na nga pagdakdakilan na. Kas jaymet, nga no naunik ti panakipagrelasyon ken panakamamu tayo ken ni Apo Diyos kat nakabatay akanayon iti kinapudno, kinasanto, kinadalos ken kinalinteg, ijay nga makita kakabsat, nga ure anyaman iti pagteng tayo iti biyag nga habang agserserbi tayo ken ni Apo Dios habang nakipagrelasyon tayo ken ni Apo Dios adda tayo lat ta ijay dayto iti makuna nga dumakdakkel di na espirituan a relasyon no digiti dumteng iti rigat nga ure adda ti tuok tayo adda digiti an-anayan tayo adda digiti sagsagabaen tayo adda tayo lat ta dita. So i-connect ko lang di topic iti Sunday nga yung firm tayo na nag-i-stand for the Lord in times of. Kasi nga, yung relasyon natin sa Kanya, alam natin na dito kat agnanayon. Amo tayong agnanayon detoy. Kat ti Diyos kat agnanayon, ti Diyos kat nadalos, ti Diyos kat nasantuan. So, ijayak lang kakabsat, DJ agtalekak, ken petpetak, DJ kinasanto, iti Diyos ken kinadalos na. So, minang no kinadalos, amin to nga banag iti solusyon, digiti amin kanyak, digiti pakarikutak, pakarigatak, isu na laeng. Di ti pakakitaan nga dumakdakkel iti relasyon ko iti Diyos. Di laeng kakabsat? Praise the Lord, Ate Marisa. When ayag, paiso nga iti panakirelasyon tayo kanya Apo Diyos ket daman di kita makunak nga testing no trials tayo iti biyag ket hantay nga talagang liplipatan. DJ na unay nga naadaan tayo nga relasyon kanya na. Kitatakit awag agmeten ni sisi niya.
naimbag nga rabii tayo manen gagayem ken kakabsat ket nagpintas daytoy umunapay lang nga punto tay itata nga rabii ta kunana idtoy nga kasapulan nga ikagumaan tay nga rod nga gun-uden ken dumakkel iti espiritual a relasyon ta daytoy ti gapuna nga inayaban na tayo ti Apo. Kas ko na digiti kakadwak itatay nga nalpasan nga nag-speak ken nang lawlawag ka daytoy nga punto nga daytoy ket pang-agnanayon nga talaga nga relasyon ket kasapulan nga rod nga saan tayo nga umadayo iti kinapudno iti klase nga panagbiag ken iti klase nga panakirelasyon nga kayat ni Apo kanya tayo nga kas kunada pa itatay nga adda digiti panubok nga talaga met nga nadadumakot kasang nagrigat nga sarangten ngem ag-focus lang talaga, i-fix lang talaga iti eyes ken ni Apo kasi isuna ket He is the God of love ken pudno iti panagayat na para kanya tayo. Ket no kastoy iti klase nga panagayat na para kanya tayo nga iti anyaman nga mapasamak iti panagbiag ket adda isuna nga sipupudno nga manggagayad, mangtartarabay lata, kastoy met iti kayat na kanya tayo nga makita iti klase iti kinapudno tayo nga agtalinaed taken kuano no matter what. So nakita ko pa itoy nga no na pintas na mayat iti panakirelasyon ken kuana it goes well met nga maamuan tayo no kasano tayo met iti nga napintas iti panakirelate tayo met iti daddo mga tattao. Kasi ti kayat na ket iti relasyon tayo pa iti pada tayo nga tao ket na espirituan met lang. Babaen ngamin iti napintas nga relasyon ken kuana ket maamuan tayo no kasano iti makirelate ti sabali tapnon iti kasta ket uray met isuda maaddaan da met iti kasto nga klase iti spiritual nga relasyon ket ma-experience da met iti relasyon nga pang-agnanayon. So DJ met kanya kuya. Thank you, Sisinya. When nagpaiso gagayem ken karabsat, ayan, iti point 1 tayo, ket kasapulan tayo iti godly response iti pada tayo nga tao. Tatuno kasta ket adumet iya iti makakita kanya tayo. Tatuno kasta ket datayo nga mas non-unegen iti panakaawat na, ket makita mismo kanya tayo DJ naadaan tayo ni iti relasyon kanya Apo Diyos. Ipakita tayo gagayem ken kakabsat, DJ maysa nga biag iti pudpudno kana born again. Tapno nakasta ket adumed iti digiti padatay nga tao nga makakita kanya tayo. Ket gagayem ken kakabsat ket intayon iti point number 2 paki-plus bra. Grow in spiritual unity, dumakkel iti ni spiritual panagkaykaysa. Babaen laeng iti pudno panangawat ken Apo Hesu Kristo iti puso ken iti biag tayo nakikam maysa tayo ken kuana ken ni spiritual abadina. Kumusta ti relasyon tayo ti Apo iti bagi ni Kristo wenno kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Addaan tay kaditi nananay panagkaykaysa. No awan pay ikalikagum tayo ngarod maaddaan iti ni spiritual panagkaykaysa babaen iti pudno panaki kameng tay iti Apo. Ket gagayem ken kakabsat awagak man ni Ate Marisa nga isuna iti umuna nga discuss dati point number 2 tayo. Okay. Dati point number 2 tayo. Ket kuna na ngamin iti ket DJ grow in spiritual unity. So iti Ilocano kunana dumakkel iti na espirituan panagkaykaysa. So panagkaykaysa kakabsat ket kunana ditoy nga babaen ken Hesukristo no inawat mon isuna akas Kristo iti puso ken iti biag tayo nakimaymaysa tayo ken kuana. So dati matinakita iti kakabsat nga in everything nga aramidek digiti desisyon ken amin abanbanag ket nakaangkla nga kanayon tapno ti kasta ket dati ket makunkuna nga nakiunayta wenno
kay saak iti Apo. Ket kuna na pay kumusta nga rod iti panakipagrelasyon mo iti bagi ni Kristo ken kastamet kadagiti kakabsat ti pamati. Wen kakabsat tanupudno nga nakipag kay tayo ti Apo ket naawatan tayo iti puso tayo kasi puso met nga talaga tikit kita ni Apo Dios digiti naguneg iti maysa nga mamati ken kuana. Ket masapul nga rod nga sumurot amin. Nga sika makipagkay sa iti bagi ni Kristo, nga sika ket makipagkay samet kadigiti kakabsat iti pamati. So meaning ngamin kakabsat ket nakita kami dito ket yung pag-honor natin, pag-honor tayo iti tumunggal maysa and even digiti kamkameng iti bagi ni Kristo. So nakita kami iti kakabsat ja kamo ta bigla nga nag-ana iti panunot ko itatay nga dito regarding iti unity ket tatangamin aket mapasamak to DJ military training kuna nga ni Vice President Sara Duterte. So malagip ko lang digiti high school life nga dati gayam aya kasmet kadatay itataket nakita ngamin DJ kinapateg nga nalakatayo lang nga makipagkay sa iti Apo no gayam na malukatan DJ na espirituan nga panagdengeg tayo tangamin no haan tayo nga lukatan tin espirituan na panagdengeg tayo haan tayo manggigmet DJ ibagbagana DJ Apo tayo kasmet iti commanding officer nga no kunana kadigi DJ members when no digiti babaen na ket no kunana ket idi ngamin high school kami aket kun harap sa kanan na harap sa kaliwa na ket no sika harap sa kanan kunana ket himarap ka ti kaliwa do you think nakipagkay sa ka DJ grupo haan di ngamin kakabsat isu nga katay bigla nga nag-anak kanyak nga dito pa nakipagkay sa nga talaga ket nakapatpateg DJ dito na espirituan nga panagdengeg tayo tanuhaan tayo ngamin nga lukatan daytoy haan tayo met ammo digiti aramiden tayo nga makikaykay sa kadaytoy nga aramid iti Apo nga namarso kada tayo. So DJ kakabsat kanyak lang masapul nga iti puso ken ti kaunggan tayo amwen tayo nga ni Hesukristo laeng iti kanayon nga suruten tayo kadagiti anyaman nga aramid tayo. So DJ lang kanyak kakabsat. Thank you Ate Marisaya. When nagkaiswaya iti talaga iti sumurot nga talaga iti pagayatan ni Apo Diyos ket may maysa iti pupus na. Study baga nang no kumaharap sa kanan ket di lang kanan nga talaga iti pagpupusan tayon hantay nga dapat nga tumalyawen iti sa balipay. Kasi once gamin nga tumalyaw ta pa iti likudan tayo ket adu pa lang di kiti makita tayo nga niilubungan nga banbanag nga haan nga dapat kuman nga intay nga entertainin iti pinagbiag tayo. Kitatan amokmet nga excited iti kapanunutan ni Sis Alipean nga iso namin iti mangnayon kadaytoy nga point number 2 tayo. Pudnumet kakabsat nga no naawatan tayo nga talaga iti panagayat ni Apo Diyos kada tayo, DJ pinangited ni Jesus Christ, DJ biyag na kanya tayo. No nakita tayo DJ, mawatan tayo when no automatic laengen iti maki-unite iti body when ni Heso Kristo. So para kanyak met ti ubraek met iti innal daw aldaw ket DJ pa nang surot iti pagayatan na basta kumamet iti panag-share iti word na panag Bible study panag quiet time adu dagiti banag nga ubraek nga makikaykay sanak iti body so para kanyak ikalikagumak daytoy nga itultuloy nga makikaykay sa gapo DJ ayat ko ken kuana ken kastamet DJ panagayat ko iti padak nga tao DJ. Thank you. Thank you Sis Alifean. Katatawag agmeten ni Sisi niya. So, dati point number 2, nga kasapulan nga talaga nga kalikaguman nga maadaan ti espiritual nga panakikaysa babaen ti pudno a panakikamen tay iti Apo. Ta
kasapulan nga talaga iti panakikaykay sa kenkwana kasi daytoy iti mangtulong nga talaga kanya tayo nga makapagtalinaed tayo iti relasyon kenkwana kasi along the way saan met ka talagang haan nga maikwa nga adda nga talaga digiti pagsubok panubok nga tilaeng talaga makatulong kanya tay ket no makikaysatay kenkwana ngem di nga panakikaykay sakit kas kuna ni Ate Marisa itatay nga kasapulan nga open iti spiritual nga panagdingeg tayo kasi no haan na open daytoy anaman digiti encouragement kanya tayo ket haan isuna nga sumrek or haan isuna nga haan nga mingano ka nga receptive iti puso nga mang-receive ka digijay. Isut gapuna nga rod nga iti panakikaykay sa kani Apo kasapulan nga ag make effort nga talaga iti tunggal maysa nga agbalin nga agdengeg kadigiti sa una ken kastamet pay iti encouragement nga amok nga i-reveal met ni God kadigiti sa bali pay nga tao tapno ti kasta ket amin tayo ket agtuloy-tuloy nga maobra iti pagayatan na. Kastamet nga napintas iti panakikaykay sapay iti na espirituan nga bagina ta digiti kakadwa tayo metlaeng nga agubobra ti pagayatan na isuda pay iti mangtulong met kanya tayo tapno no makita tayo ti kinapudno no maminsan ket mamisan tayo nga ma-understand no ana digiti mapaspasamak kanya tayo. So DJ met kanya ko. Thank you, Sisinya. Kita tagagayem, awag meten ni Ate Aya. At ang BE, no? So, pudno nga talaga nga detoy imbagana detoy may ikadua nga puntos nga detoy grow in spiritual unity no dumakkel iti na espirituan apan nakikaysa. Nupudpud no nga inawat tayo na Apo Kristo iti puso ken bid tayo. Detoy iti manifestation detoy panakikamkamay sa tayo ken ni Apo Dios. So nupudpud no di panakikamkamay sa tayo ken ni Apo Hesus Kristo. Suruten tayo dagiti pagayatan ni Apo Dios. No kaya sa wen no surutan tayo di pagayatan ni Apo Dios ken agbiag tayo nga nalinteg deti obraen tayo nga deti panag devotion, panag share the gospel, panag follow up, deta iti pudpudno nga nakikamay sa kini Apo Hesukristo. Tanbaga tayo nga nakikamay sa tayo kini Apo Hesukristo, ngem haan tayo met nga obraen iti pagayatan ni Apo Dios. Haan tayo nga pudno nga makikamkamay sa akin ni Apo Hesukristo. So, di imbaga natin Marisa, di insight na itatay nga di ROTC, kay rap sa kanan, tapos kaliwamet ibagbagam, kaliwamet di ubraem, haan nga pudpudno nga nakikamkamay sa kanya Apo Hesukristo. So, nupudpudno nga inawat tayo isuna, ikalikamuman tayo nga ron na biyak tayo nga nadalos ken malinteg ken suruten iti pagayatan ni Apo. So, deta laeng. Thank you very much. Thank you, Ate Aya. When Aya, kaya't kuman anayunan dati point number 2 tayo gagayem ken kakapsat nga kuna na ngamin iti question na dito ay ket kumusta ti relasyon tayo ti Apo iti pagi ni Kristo wenno kadagiti kakapsat tayo iti pamati. At daan tayo kadi iti nananay panagkaykaysa. So when Aya gagayem ken kakapsat nga iti pinagkaykaysa ngamin ket adu iti iti digiti klase iti makikita iti nilubungan nga iti klase iti pinag-obey ken ni God ngem
hantay ko mga talyawin ay gagayem ken kakabsat digiti kasla ko idi Sunday di topic tayo ket about iti false teaching. So kanyak med gagayem nga DJ na anay nga talaga nga panagkaykay sa kanya na ket may ipakitak mismo iti bagig DJ pudpudno nga nakaawat iti ebanghelyo na nga talaga. So DJ kung kuna tayong pinag-share iti Word ni God, pinag-follow up ka dagiti tattao nga willing ma-follow up. So amo gagayem ken kakabsat nga iti sumurot wenno iti pagayatan ni Apo Dios ket adu iti dalanin na nga pasanin na nga talaga. So ngem babaen met lang iti babaen talaga iti grasya na di bagbaga tayo nga unity as one body in Christ ket makita kitoy nga iti babaen met lang kanya na ket adda iti ited na kanya tayo nga nakapimpintas to nga magunod tayo. So habang tagagayem ken kakabsat no awan tayo pa iti kasting pamati ket awisin kayo when we encourage kayo nga iti tumunggal may sa kumakanya tayo ket maadaan tayo nga talaga iti naon-onek pay nga panakikay kaysa kanya po Dios babaen digiti nga sasauna. Ket intayon gagayem iti maudi nga point tayo. Paki-plus bro yung point 3 natin. Grow in spiritual life, dumakkel iti na spiritual panagbiag. Ti biag nga spiritual saan nga pagayatanen iti basol. Kumusta ti biag tayo may rangarang iti Apo. Makita na nga ta nga agbiabiyag tay iti lawag wenno sipnget. Iti kinalinteg wenno iti basol. Ikagumaan tayo ngaron iti agbiag ken dumakkel pay iti spiritual panagbiag tayo babayan iti panangibiyag tayo kadagiti nasantuan asasao ti Apo. Ket tatagagayem ket awag man ni Sis Alifean nga iso na iti mo na nga mang discuss dati point number 3 tayo. Nembag manen nga rabi kakabsat, para kanyak met, kasano nga dumakkel ti na espirituan a panagbiag ko. Kat no, babaen iti panangibiyag ko iti sasao iti Apo, DJ pa nag-share iti word ni God, kadigiti padak nga tao, agtultuloy dati nga spiritual nga panagbiag ko, babaen iti panangpalpalo up ko kadakwada, tagijay panag-pray kadakwada, kat babaen dagiti nga ubraek, mapatibker ko wenno mapadakkel ko DJ spiritual nga panagbiag ko. So DJ laeng Brother J. Thank you Sis Alifean. Ketatawag man ni Sis Sinya. So, thank you, Kuya. Nakitakmet, kagayam ken kakabsat nga tilaeng talaga way tap no makapagtali na ed tayo ken kuana ket DJ panangibiyag talaga iti nasantuan nga sasao ti Apo. Daytoy pala ang sa una kunanan ket nasantuan isuna nga nangi baga amin kadigitoy ket nusurutet tay daytoy ket awan iti mading pakaturungan tayo iti panagbiag tayo nga mailisi tayo ti anaman nga temptation nga adda iti aglawlaw tayo digiti basol nga dumaket very subtle iti panag-attack iti enemy kanya tayo ngem kas kuna nang or ito nga ikagumaan nga talaga iti panagbiag nga in a way nga dumakkel pay iti na espirituan nga panagbiag tayo ken kuana no ngamin no dumakdakkel tayo iti na espirituan nga panagbiag ket mas nagiging clear met nga talaga digiti panggep ni Apo kanya tayo ket makita ken ma-realize tayo kakabsat nga awanen iti sabali ken awanen ti mas napinpintas pay nga pakaturungan tayo iti panagbiag tayo no diket ti iti biag nga adda laeng talaga ken ni Kristo. Sige lang tayo.
Thank you, Sisinya. Kita tawag agmet ni Ate Aya. Okay. So, naimbangat sabi tayo uli. So, dati tayo yung point number 3. That we grow in spiritual life, when iti Ilocano, dumakkel iti spiritual at panagbiyan. So, pudno detoy, ibiyag nga adaan ka ti spiritual, ket saanan na nga saan nang pagayatan iti basol. At nasawen, no agbiabigak iti dumaktakkel DJ spiritual life ko, hate na yung sin, di ba? Anmukha, kumbaga kahit na dadagitay ba kumbaga kot, haan nga kaayo ni Apo Diyos ket talaga nga haan mo nga obraen di dyan. At met jay Espiritu Santo katayo nga mangisuro. So itibiyag tayo, so masapul nga rod nga bilang Kristyano nga dumakdakkel iti spiritual life, when jay spiritual nga panagbiag, ikaw gumaan tayo nga rod na agbiag iti lawag kenhaan nga iti sipnget. So nakayasawen na agbiag tayo iti lawag, so ikaw gumaan tayo jay nakilangin-langin when jay intimacy tayo ni God. Intimacy, kung nanadetan, it pertains to the amin nga obraem, amin nga desisyon, adalat ti ti abay mo ni Apo Yesu Kristo nga ti ikonsol mo amin, tapos adalat ti isuna nga kasasalitam, ti intimacy, ti talaga nga makita nga agmaktakil iti spiritual nga pampiata. Ti tao nga DJ very intimate DJ relasyon na kin ni Apo Diyos, DJ met DJ anti heart na nga ada DJ heart na nga DJ love ken DJ joy nga maramramdaman na nga happiness ket met DJ iburay na ipada nga tao. So ngarod para detoy grow in the spiritual life, no mas makel pa iti relasyon ko ken ni Apo Diyos. So, DJ pa mas lalo pa nga madipen, DJ intimacy ken ni God, kasta hanak nga agbiag iti sipnet ken magi fruitful iti biag ko nang nangruna iti personal nga ministry. So, deta laeng, Brother J, thank you. Thank you, Ate Aya. Kita tawag agmeten ni Ate Marisa, nga iso na iti Maudi, nga mang-discuss dati point number 3 tayo. Sige, okay, kakabsat. Kada iti point number 3, so kayat ko lang nga nayunan, digitay na ibaga, digitay kakabsat tetay, dito yan kat point number 3, kat maipanggepen iti panagdakkel, iti panagbiag ng espirituan. So, mapasamak lang dito yung kakabsat, no, nauneg DJ fundasyon tayo. Fundasyon meaning DJ sasaon ni Apo Diyos ngamin iso timang patibker iti maysa nga tao tapno ti kastaket DJ pa nagbiag na mot dumakkel kat dumakkel. So meaning haan lang nga amwem nga nasantuan ti sao ti Apo. Haan ngem ket di no naamwam nga nasantuan iti sao ti Dios masapul nga rod nga ijay puso tayo. Maimula idta ket no naimula idta ti ket nga asawen aket dayto ket tartari gagayam kanayon nga naragsak ka nga mga ramid wen no mga mulat ta digiti banbanag nga na espirituan kanayon nga kitaem kanayon nga dinggem no anyaman digiti bilbiling iti Apo. So meaning iti espiritu daytoyen no na espirituan kan daytoy maipanggep iti Diosen ti amin nga araramidem takunana dito ket haan mo nga pagayatanen iti basol. So meaning no ti biag mo idikwa ket sikaket chismosa ti awan ka SS kanan na tatan chismis mo nga pakakitaan nga dumakdakkel iti na espiritu na panagbiag mo, di sasaon ni Apo Diyos, yan tapnon iti kasta, adumet tento di iti tattao nga maguyugoy tayo, nga dumngig met, takaasi da met, nga no awan iti Diyos met iti biag ti maysa nga tao nga talaga, handamet nga dumakkel. Ket no datayo ket dumakkel, ikalikagom tayo met nga rod kakabsat, nga dumakkel met digiti pada tayo nga tao, nga awan pay iti
nauneg nga relasyon daw ang amuda ni Apo Diyos ngem tingamin tartari gagayan ni Apo Diyos kakabsat ket daytoy nauneg nga relasyon. So daytoy lang kanya kakabsat nga yuneg tayo pay ken amwen tayo imula tayo iti puso tayo iti sasaon ni Apo Diyos. Dijay laeng kakabsat. Praise the Lord, kakabsat, ket tatanga gundaway, ket intayon, gagayam ken kakabsat, iti summary and applications na dating intay nga napagtutungtungan. Ket awagak man ni Sisinya, ng iso na iti mangiburay kanya tayo dati summary and application na gagayam ken kakabsat. Kas nakita tayo gagayam ken kakabsat nga iti naglikusan wenno ti highlight iti nagdidiscussan itat nga rabii ket iti panag-grow tayo or iti kayat ni Apo nga ag-grow tayo iti naduma-duma nga areas wenno aspeto iti panagbiag tayo. We have to grow in the body of Christ. Simula iti panagdakkel tayo iti panakirelasyon tayo ken kuana ken iti padatay pay nga tao iti panakikaykaysa tayo kadagiti panggepna or ken kuana ken iti na espirituan nga bagina ken iti spiritual nga panagbiag tayo. So makita tayo kakabsat nga nakaimportante nga talaga iti panagdakkel. Ngem kasapulan met kakabsat nga maawatan tayo nga bayat iti proseso iti panagdakkel tayo ket adda dagiti pannubok mangtest nga talaga no pudpudno met laeng dagitoy nga mapaspasamak kanya tayo mangtest iti pammati tayo nga mapasamak amin dagitoy. Ngem kasapulan tayo met nga kitaen iti kinapudno nga kanayon iti sasauna ken iti kinalinteg ni Apo Diyos ta ammo tayo nga no ni Apo iti kitkitaen tayo wenno ni Apo Diyos iti focus tayo ket saan tayo pulos nga mamali kadigiti decisions tayo kadigiti anaman nga ubraen tayo tapnon iti kasta ket haan nga mahinder iti panaggrow tayo iti na espirituan nga panakirelasyon tayo kastamet iti padatay nga tao no kasano iti panakirelate tayo ken kuana tapnon ti kasta ket even isuda makita da dagiti nga kinapudno ket ma-encourage damet nga suruten da ni Apo Diyos nga isu iti nangayab kanya tayo para kadaytoy. Ket kas itatay kunak ngarud nga adda dagiti pannubok during the process iti panaggrow tayo ngem kas kunana pa iti sa una ngarud ket if we share in his sufferings we will also share in his glory. Isut gapuna ngarud nga kalikaguman tayo nga kinanayon iti panagdakkel tayo iti anaman nga aspeto iti panagbiag tayo ken kuana. Awan iti sabalin nga napinpintas nga pagturungan tayo no diket ti daytoy nga klase nga panagbiag ken relasyon ken kuana. So dijay ket usaren tayo nga rod iti biag tayo nga habang nga dumakdakkel tayo iti relasyon tayo habang nga dumakdakkel tayo iti panakikaykaysa tayo ken kuana ken iti na espirituan nga panagbiag tayo ket kalikaguman tayo nga mausar iti panagbiag tayo nga encouragement iti sabali nga tao ket makita da no kasano ba nga talaga iti maysa nga agbibiyag iti na Christianwan nga panagbiag nga makita da ket adto dagiti transformation nga processes kasi agro-grow nga talaga adto dagiti mapaspasaran nga panubok iti panagbiag makita da nga even kadatay nga Christians ket adto dagiti testings iti panagbiag nga makita da no kasano nga i-display ni Apo Diyos iti glory na gaputa napudno iti panagayat na para kanya tayo. So DJ. Praise the Lord, Sisinya. Ket intayo meten iti gospel presentation awagak man ni Ate Aya. So imbag nga rabi tayo manen gagayem ken kakabsat pudno nga detoy iti kayat ni Apo Diyos iti
ti panagbiag tayo. Ti kayat ni Apo Diyos ti panagbiag tayo, at kayat na nga makikadwa tayo when makipagrelasyon tayo kay Juana. So, dito talaga iti pinaka purpose na apay nga na-create tayo ti kayat ni Apo Diyos tayo ket kayat na nga maadaan tayo iti relasyon tayo kay Juan. Tano adda relasyon tayo ken Apo Diyos, an tayo nga agbiabiyag iti pasol. Nga adda relasyon tayo ken Apo Diyos, haan tayo nga agbiabiyag iti sipnget. So naadda na Apo Jesus kada tayo, adda relasyon tayo ken Juana, agbi tayo iti lawag. Tadete nga rod iti kayat ni Apo Diyos iti biyag tayo. Isut gapuna nga imbaon na di anak na ni Apo Jesu Kristo. Kuna di 1:16, takaputi ka sa unay nga panagayat iti Diyos iti lupo. Ited na bugtong nga anak na, tapnuti sa sinuman nga mamati ken Juana, saan nga matay no dikti agbiag nga agnanay. So deto'y inted ni Apo Diyos agbiag tayo, sakripisyo na iti anak na ni Apo Jesu Kristo, tapno maadaan tayo iti biag nga agnanay. Agbiag tayo nga nalinteg, agbiag tayo nga addaan ni Apo Jesu Kristo, iti panagbiag tayo. Ngarod kagayan ken kakabsat, itata nga kaniyo at the invitation ni Apo Diyos kada tayo. Una na di palti interest peke, denggen, ada akang agtakter, iwan, ket agtuktuk aktiruang. Siya sinuman ti makangeg, ititimek ko, lotan na di ruangan, ket agkalanglang kantungan. So itata gagayem ken kapsat, katuk ni Apo Jesu Kristo iti biyagi. Pastreken niyo kad isuna, ket awaten niyo isuna akas Diyos ken mangsalakan iti panagbiagi mo. So, naawaten isuna akas Diyos ken mangisalakan iti panagbiagi mo, awisen kayo iti mesa nga karara. So, agkarara tayo, gagayem ken kakasat. Let's pray. Apo Diyos, aminek nga syakket na napaso. Kawanen na, kitibas baso, nga inaramid ko. Apo Jesus, mamati na, nga sikaket na tay, gapu da kitibas baso ko. Nagungar kapay, iti maikat nga aldaw, tapno agbalina, analinteg. Itata nga oras, lukatak deti puso, ket awisen ka, nga agtaeng, akas Diyos, ket isalakan, iti panagbiag ko. Agyaman na, ti barong agbiag. Agyaman na, ti pamakawan mo, iti baso ko. Deti tikarag ko, tinagan, ni Apo ni Jesu Kristo. Amen. So pag iti panagdengeg yo no pudpudno nga inawat yo ni Apo Jesu Kristo, nagrepent kayo iti espasol yo, so dati iti promise ni Apo Diyos. Una na di 1:12, siya sinuman ni inawat kanya, inikak isuna iti karbengan nga agbalin ng anak ni Diyos. So agyaman na iti panagdengeg ko, ket kararag ko nga inawat yo ni Apo Jesu Kristo as Diyos ken mangisalakan iti panagbiag yo, ket welcome to the family of God. Welcome nga kararag ko nga naadtay ni Apo Jesus iti panagbiag tayo as tumakkelpay dayjay relasyon tayo ken Juan. So, thank you very much. God bless you all. Thank you, Ate Aya. DJ inburay mo kada kami nga naindaklan nga damag. Kitatan gagayem ken kapsat intayon niya iti
announcement. Awagak man ni Sis Alifean. So, damit dagiti schedule sa'yo kakabsat. Iti Lifeline. Wednesday. Oras iti alas 6:15 iti malem. Dahiti ket mapasamak kakabsat tunno bigat. So nga awisen kayo nga ag-online. So, adamit dati Lifeline topic review. Mapasamak dito iti Thursday, aging gana iti Tuesday. Adamat iti DIPF every first Saturday of the month. Ken kastamet dati Freedom in Christ every last Saturday of the month. Ket nalpas dito kakabsat iti June 25, 2022. So, adamet iti online nga Sunday worship service tayo, adamet iti face-to-face. 8:30 iti bigat. Live isuna via Facebook page and YouTube. Ken daytoy Pisol class every Sunday 1:30 p.m. So, thank you. Thank you, Sis Alifean. Ket tattagagayem ken kakabsat. Awag ako ni Ate Marisa nga isuna iti mang closing dating nalpasen nga ingkang pinagtutungtungan. Ate Marisa? Well, madaydayaw iti apo kakabsat. Alaala ekman dati nga gundawa in behalf kadati grupo mi. Ti panagyaman mi ken panaganusyo nga nagbengeg kadagiti bininsa-binsami nga sasao ti apo ket sapay ko mga kakabsat ti sao ti apo Dios ket sim marot kadagiti puspuso tayo ket no simmarot iti puspuso tayo ket nasawen detoy haan nga marmar dayo nga makipagkaykaysa tayo amin iti apo nga Dios nga namarso kada tayo ket itatangad da kanito inak nga ruden idauluan iti panangi serra iti kararag kadati nga nalpas mi nga aramid agkararag tayo kakabsat. O Dios nga manakabalin amin agyaman kami kadati nga kanito. Agyaman kami o Diyos, karigiti nakabakbak nang nga saom, na santuan, na linteg, ket apo, sapay kuma. Ta ikararag ko itang nga kanito, nga rigiti amin nga dimngeg. Ket daytoy nga saom apo Diyos, ket naawatan da, ket dagiti bimmato nga puso. Nagbalinen, wenno nasukatanen, iti puso ni Kristo. Nga no puso ni Kristo, iti naisukaten karigiti bimmato nga puso. Dito nga ro den espiritu, ti mangidaldalan kada kami amin, nga agbalin, nga nalinteg, iti sangwanam. Taamok o Apo Dios, ti makaayayo ken ka, ket agbiag kami nga nasantuan, agbiag kami nga nadalos, nga iti kaunggan iti puso mi, ket makitam no anyaman digiti aramidan mi, no addaman wenno awan ti makakita kada kami. Agyaman ako apo ti panang tartarabay mo kada kami, ket agyaman ak met o Dios, iti biag iti tumunggal may sa kada kaming adda dito itatangan ang iburay kadi iti sasoom, ket nayunam kadi, ket nayunam o apo Dios iti tunggal aldaw, dagiti sirib nga inted mo kada kami, at ti sirib o apo Dios, ket ti panang iwaragawag mi, ket makadayon to apo, iti sasoom ket dagiti inaramid mo nga kinaimbag, kadigiti amin na tattao, ket kalikaguman kuma iti tumunggal may sa kada kaming agkaykaysa kami o apo Dios, nga digiti aming nga tao ket ti ayat milaeng ket ni Hesukristo nga maipakaam mo iti sasaom wenno iti nagan mo kadigiti amin ket makadayo o apo dayti nga saom kas kinuna kitay dawat ko nga ro dapo Dios ken kararag ko daytoy iti nabileg ang punganagan ni Hesukristo nga anak mo. Amen. Bye everyone. Yaman kami manin, kakabsat. Ayun, kakabsat.